Nā, i whakahuhua koe mō Porourangi, ā, me tahu pōtiki, tana taima. Nā, ki tāku rongo, ko tētehi o ngā ingoa o Porourangi, ko Porouariki, te tuhi māreikura o Rauru. Nā, tēnā, he aha te pānga o te Rauru nei ki a tātou? Nō te ingoa nei o Rauru. Ko ai tērā tangata? Ko Raurura, ā, koirā tētahi o ngā, o ngā tīpuna rahi tōna Hawaii. Ko Toi, ko Rauru, ko Tātītī, ko Ruatapu, ko Rākaiora, ko Tama ki te hau, ko Tama ki te rā, Huri Tākēkē, Te Kōhunu o te Rangi, Te Pīhoi, ko Ueroa, ko Uepōhatu. Porou, nā, nā Paikea, tana whakatū, nā, ko Pouani, ko Nānāia, ko Porourangi, nē. Nā, ko Paikea i heke iho roto i a Raurunui-ā-Toi. Nā, ka mōhio tātou, te aramaitanga i Hawaiki, i tahuri hoki a Rauru, ki te whakangaro i ētahi o ngā rangatira i haramai i Hawaiki. Taetanga mai o te waka, waenganui moana, nā, kua mōhio kē a ia, ko tērā rōpū haramai rā, kāre e pai kia, kia, kia tae mai ko ia anake, ko ana uri anake. Ā, ka tae ki waenganui o te moana, ka noho ia i roto i mea. Nā, ka mehenge te purupuru, te mea o te waka. Tana taenga mai ki waenganui moana, ka takahia tona waewae te te pango o te o te waka ra. Takahia, na ka kite rawa ake te katoa, kua kua totohu te te waka. Koira te te parekura o te huri pūreia te kōrerotia. Parekura o te huri pūreia, Ana, i mate ki te korokoro o te parata. Ana, ka heke te waka totohu i runga a Paikea. Nā tētahi ingoa e kīia ana, Kahutia te Rani. Nā, koira tātou e kīia nei. Kōrero nui tonu e rā kōrero. Ā, karangatia tētahi hui nui i roto o Tūranga, nā Pirana te hui nei. I tōna tau tonu i tū ai hei Minita Māori. Karangatia te hui ki Te Pō Rāwiri. Ana ka haere atu mātou te whānau o Apanui me Ngāti Porou. Nā ka tae ki te marae o Te Poho Rāwiri, ā, ka tū mai tētahi tangata ki te whaikōrero. Kāti, i reira katoa o mātou pakeke, ko ahau te taitamariki o roto i te whānau o Apanui. Kāti ka tū mai tētahi tangata ki te whaikōrero, Haramai te whānau o Apanui. Haramai te iwi kore waka. Koinei ngā whai kōrero mai. Kāre o koutou na waka. Ko te tangata nei nō Te Aitanga Hauiti. Haramai te whānau o Apanui, te iwi kore waka. Ā, kua hurihuri aku korou, a te tū, a Tane Tūkākī, e ngā mea o Maraenui, kua hurihuri, kua kī mai ki a, kua whakamā mātau ki te tū ki te whaikōrero. Arā e kīia mai nei, tātau, te iwi kore waka. Ā, ā, ka mutu. Kia tau, kei te pai māku i whakautu ngā, ngā whaikōrero. Ā, mutu atu ana, e tū mai ana tangata rā, tū atu au ki runga. Ā, mihi au ki a rātou, ā, ka mutu. Ka tonu au ka huri atu. E, kei tanga hau i te moa tō kōrero, e kī mai nei koutou ki ahau, te whānau a Apanui, te kore waka. E, māku e kī atu ki a koe, engari au he waka tōku ko Tauira. Heke mai i runga i a Pōta, i a Mo, i a, i a Tau, i a Pō, Pōtatau mai Tawhiti ka puta mai ki a Apanui. He uri tēnei, koira tōku waka, i hari mai, hara mai ai au i runga i a, nā, i a Tauira. Nāku i mau mai ngā kai me ngā aha hei kai mā koutou mā ngā rangatira. Tuarua, kāre koutou e tika kia kōrero mai ki a au, engari au te whānau a Apanui he waka tōku. Ko koe kōrero mai na, nā te tohorā kē koutou tiko ki uta. Nā, mō, mō Paikea taku kōrero nei. Koutou e kōrero mai nei ki a au, e, nā te tohorā koutou tiko ki uta, ko koutou e kōrero mai nei ki a au. Engari au, haramai au i runga i tōku waka, mai a Mōtatau mai Tawhiti tū mai ki Apanui. Haramai taku waka he moko kau te, te mau kai mai mā koutou, mā ngā rangatira e kōrero mai. Ā, ngā mutu taku kōrero, ā, ā, noho au ki a. Mutu ana taku kōrero, peke mai a te kani te ua ki waho, ki runga. Pō ko ka hua taurekareka te whakahīhī ki te kōrero i ēnei kōrero. Ki te whānau a Panui kore waka, ana, kua mate tāua i a koe. Ā, kua kīia mai tāua he tūtae wēra. Ā, hia te kani me tana tokotoko mea mea piupiu haere ana ngā tautaura. Ā, te mutunga o ana kōrero, kātahi nei ka huri mai i a au. Kātahi ka mea mai ki a au, E, taku mokopuna, e Ruera, ka ora mā, ka ora tātou i a koe. Ko tēnei pōrangi i tū nei nā, makamaka noa i wāna kōrero. Ā, koinei rā ngā kōrero o te wāhi mātou.